Ну, ӗнтӗ пирӗн патра Александр Капитонов. Вӑл ӗнтӗ чӑваш наци юхӑмӗнче тахҫантанпа хӑйӗн вырӑнне тупнӑ, ӗҫленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗ Чӑваш наци конгресс президентне пулма та тӑратнӑччӗ. 12 ҫул каялла. Вот. Ҫавӑнпа та, Саша, халь ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗ ҫывхарса килет. Мӗнле кӑмӑлпа эс ӑна? Мӗнле туйӑмпа кӗтсе илнӗ ҫак куна? Туйӑмсем тӗрлӗрен, кӑмӑлӗсем те тӗрлӗрен. Чӑн малтанах наци конгресӗне каласан, эп кӑна мар, наверное, кам пӗрремӗш утӑмсенченех пуҫланӑ ҫак ӗҫе наци юхӑмӗпе кӑна мар, ҫак конгресс пуҫланӑ чухне ӗнтӗ тӑхӑрниккӗмӗш ҫулта пулчӗ вӑл. Астӑватпӑр, питӗ пысӑк хавхалануллӑччӗ. Эпир хамӑр ӗнтӗ ун чухне ҫап-ҫамрӑк пулнӑ, ҫирӗм ытларах кӑна пулнӑ ман хама та. Питӗ нумай, нумай хавхалану пачӗ вӑл пире конгресс пуҫланса пуҫласа яни, Чӑваш наци конгресӗ. Ҫавӑнпа ку пӗрремӗш шухӑш. Иккӗмӗш шухӑш, хуть темӗнле ӗҫре те нумай ҫынсене пухнӑ ҫӗрте система система текен япала кирлӗ пулин те. Ҫавӑнпа та вот чӑн малтанах ҫак шухӑш килчӗ. Вот халь калама юрать пулин те Чӑваш наци конгресӗнче те вырӑсла пур системный подход теҫ вӑл. Система пулмалла ӗнтӗ. Татах организаци вӑл, питӗ пысӑк организаци. Организацинче хӑй ҫак наци конгресӗ президиумӗ, унтан мӑн канашӗ, ҫак пуху, ҫак сӑмахсене илсен каламалла, наверное, ҫак президиумра нумайрах пулмалла, наверное, обществӑллӑ организацисен пуҫлӑхӗсен. Пирӗн композиторсен союзӗсем, писательсен союзӗсем, союзсем пур, ентешсем тата ытти нумай. Вот чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине аталантарас тесе тӑрӑшакан ҫынсем кӑна мар, ҫынсене пӗрлештерсе тӑракан юхӑмсем. Тӗрлӗрен вӗсем нумай, паянхи кун вуншарӑн. Ку пӗрремӗш. Вот вӗсен пуҫлӑхӗсем ҫак наци конгресӗн ҫак ертӳлӗхӗсен организацинче пулсан лайӑх пулӗ. Президиум теме пулать ӑна тата урӑхла пӗрремӗш шухӑш. Иккӗмӗш каласан, паянхи кун ытти регионсемпе ӗҫлессе япӑх мар пулса пырать пуль, кӑна кӑтартса парать. Тӗрлӗ нумай ҫӗрте уҫӑлнӑ ҫав ЧНК филиалӗсем тата ыттисем. А ҫав вӑхӑтрах илсен пирӗн эпир чӑвашсем хамӑр республикӑра нумайрах пурӑнатпӑр. Кунта вӑл енӗпе илсен каламалла пулӗ, хамӑр Чӑваш Республикипе Чӑваш наци конгресӗн ҫав тытӑмӗсем йӗркеллех ӗҫлесе пыраймарӗҫ ӗнтӗ, пулаймарӗ вӑл. Ҫавӑнпа эп шанса тӑрап, малашне вот ҫак саккӑрмӗш пухура ун пирки те сӑмах пуҫламалла. Ку чӑн малтанах мӗнрен килет? Хамӑр Чӑваш Республикире, эп шутлап, Чӑваш наци конгресӗ вӑл пулса тӑмалла, как идеологи енӗпе те. Чӑваш ҫыннин мӗнле пулмалла? Мӗнле пулмалла? Чӑваш халӑхӗн чӗлхи малашне те лайӑх хисеплӗ вырӑнта пултӑр чӑваш культури хисеплӗ, чӑвашсен мӗнле хӑйсене тытмалла, мӗнле кӑтартса пымалла. А ку енпе пулсан, ман шутпа, пӗрремӗш вӑл культура шайӗ пирӗн вӑйлӑ пулмалла. Хамӑр пӗр-пӗринпе ҫемьесенче чӑвашла калаҫни ку пӗрремӗш, пӗрремӗш пулӑм. Хамӑра мӗнле тытма пӗлни. Кунта ку кӑтартса парать эпир калатпӑр, вот ялсенче те эрех-сӑра ӗҫес енӗпе вот паянхи кун питӗ пысӑк проблема ялсенче. Ман шутпа, Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш кунӗсенченех резолюцисем питӗ вот тӗрӗс шухӑш пулнӑ, резолюци мӗнле? Ман шутпа, чӑваш ҫынни вот эрех ӗҫме пӑрахмалла. Вот ҫак лозунг ман шутпа пулмалла. Мӗншӗн тесен вӑл пӗлтерет, мӗн чул вуншар ҫӗршер ҫын вилет ку енпе. Вот. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, пирӗн тата туслӑрах пулмалла. Пӗр-пӗрне тата хутӑштармалла. А ку ҫыхӑннӑ пирӗн нимепе. Нимене тата аталантарса яма. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗнченех эпир ҫурта мӗнле ниме вӑйӗпе турӑмӑр. Миҫе ҫул иртсе кайрӗ унтанпа, а пиншер ҫын хутшӑнчӗ. Паянхи куна куратпӑр пӗр каласа хӑварсан вон. Амур тӑрӑхӗнче мӗнле вуншар пин ҫын шар курчӗ, унта та ниме тӑрӑхӗпе пӗтӗм Российӑпе укҫа пухӑнать. 40 тенкӗрен, 50 тенкӗрен миллиард пухӑнать. Ман шутпа, ку чӑваш чӑвашсенченех илнӗ пек пример. А эпир ӑна тума пултара вӑл пирӗн юнра. Чи, чи кирлӗ, наверное, Чӑваш наци конгресӗн пулас ертӳҫисем Мӑн Канашра та, президиумра та чӑваш халӑхӗн хастарӗсем хӑйсен ӗҫӗпе, хӑйсен пултарулӑхӗпе, хӑйсен пурнӑҫӗпе кӑтартса панӑ ҫынсен килмелле, наверное, ҫав пирӗн конгресс конгресс тытӑмне эп хам шанса тӑрап. Эп ман характерпа та, эп хамӑн пурнӑҫпа та оптимист тесе хама калап. Эп шанса тӑрап, ҫак саккӑрмӗш пуху Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗнче тепӗр хум, ҫак 21 ҫул каялла пуҫланнӑ хума каялла ҫиттӗр тата ҫамрӑк пултӑр тесе шанас килет. А ун пек пултӑр тесен пирӗн айккинчен пӑхса тӑмалла мар, лайӑх хутшӑнмалла ҫак пуху ӗҫне. Кам чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине, чӑваш ҫыннин пурнӑҫне лайӑх, малашне пурнӑҫра лайӑхрах тӑвасшӑн тесе ҫавӑн пек чӗнсе каласшӑн. Тавтапуҫ, Александр, анчах та вӗт эсӗ тӗрӗс каларӑн. Чӑваш наци конгресӗнче вӑл пӗтӗм тӗнчери чӑваш халӑхӗн ӑсне, ӑсне, вӑйне, потенциалне пӗрлештерсе тӑракан организаци пулмалла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ унта пурне те, кам кӑмӑла каять-и, кӑмӑла каймасть-и, пурне те кӗтмен. Анчах та хальхи вӑхӑтра вот тӗрлӗ список тунӑ. Ҫав списока кӗнӗ организацисем суйлама пултараҫҫӗ иккен, сӑмахран, калӑпӑр, кама та пулин манса хӑварма пултарнӑ е пӗлсе тӑрса кӗртмен меллӗ мар организацисем те пур. Ҫакна эс мӗнле пӑхатӑн? Кирлӗ япала ҫак? Мӗнле ҫакна майласан пулать? Кӑна мӗнле калама пулать? Эпир пурте чӑвашсем. Чӑвашла чӑваш Пурте чӑвашсем, кам чӑваш чӗлхипе калаҫать, кам чӑваш чӗлхи малла та нумай аталантӑр тесе чӑваш культури лайӑх аталантӑр тесе шутлакансем. Пайламалла мар кунта. Эпир хурисем-и, шуррисем-и, эпир ун пек тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи пурнӑҫра эпир демократи юхӑмӗпе илсен те пӗр-пӗрне критиклеме пултарни вӑл куҫран. Вӑл ҫыннӑн тавракурӑм, ҫын хӑйне хӑйне хӑй хисеплени тата ыттисене хисеплеме пултарни хыҫалтан мар, чӑвашла пур кут хыҫӗнчен теҫҫӗ пирӗн, а куҫран тата конструктивно тесе позици ҫапла вӑл критика тата ытти те. Вӑл яланах кирлӗ. Эп хам пурнӑҫра та калама пултарап, хамӑн пурнӑҫри кам мана куҫран калать, йӑнӑш тунисене эп савӑнӑп кӑна. Вӑл никама та ҫӑмӑл мар илме, а ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн конгресс ӗҫӗнче те, ҫак ҫитес пухура та тӗрлӗ хумсем пулмалла, тӗрлӗ юхӑмсем пулмалла. Вӑл уншӑн савӑнмалла кӑна. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ юхӑмсене те ытти урӑхларах шутлакансене те пӗрлештерсен вӑй кӑна вӑл тата вӑйлӑрах пулатпӑр эпир. Вот чӑн малтан ҫавна шутламалла. Пирӗн вӑя тата пӗрлештермелле. Ҫавӑнпа та уйӑх тата уйӑх пур пухуччен, ман шутпа, вӑл паянхи ку пӗр ыйту ӗнтӗ, тепри те вӑл президиумсем тата эпир малаллахи шутлатпӑр пулсан, унта та уҫӑ пулмалла, вӑрттӑн тумалла мар, уҫӑ тумалла. Паянхи кун интернет та пур, хаҫатсем те пур, нумайрах кӑтартса пымалла. Вӑл Чӑваш наци конгресӗн пухӑвӗн пухӑвне мӗнле йӗркелесе пынинчен те килет, конечно. Вот кунта та уҫӑ йӗркелесе пыни, малтан хатӗрлесе списоксем туса мӗн туни мар, вӑл ман шутпа ӗнерхи япала вӑл. Унран паянхи кун ҫӳллӗрех пулмалла. Тавтапуҫ.